Hola, buenos días. Te invito a tomar un respiro profundo y a abrir tu corazón a este encuentro dominical. Suelta las tensiones de la semana y permite que estas palabras encuentren eco en tu alma. Hoy te invito a ser como la flor que se abre al recibir el abrazo del sol. Permítete recibir la luz, la abundancia y las nuevas oportunidades que el universo te ofrece. Deja que el ayer se marchite y celebra la belleza de tu propio florecimiento aquí y ahora. Confía en el ciclo de la vida y permite que la energía de la naturaleza te llene hoy. Respira profundo y recuerda, tú eres el origen. La vida es tu eco. Bendiciones, eco divino.